Pero e retorika aki nos konosé kaba. E ta meskos ku ora red tabata den gobièrnu, nan a bisa nos ta bai legalisá cannabis. Ya, kòrda bon, na komienso di e gobièrnu aki, ora nan a sera e deal ku Eagle, Raiz a hera baha gobièrnu pasobra a nan tabata pro hidrógeno, pero nan a duna nan un mangel, bisa nan ku nos ta bai haya e onderzoek. Ke men probablemente nan a puntra nan kon a para ku e onderzoek i e snoepreisje aki a wòrdu organisá. Ke men, atrobe bos ta wak, e no ta un gañamentu, nan ta bolbe primintí kos ku nan no por kumpli kuné, pasobra gobièrnu no tin sinku biyon pa bai hinka den un planta, ya, e mester bin di invershonistanan di afó, i nan a zòrg pa nan tene nan partner den koalishon zut pa un tempu mas, ya, i te dia djawe nos un wak ni un tereno wòrdu rosá pa nan a kumsa traha riba e planta di LNG. Ke men, awor e ta keda na abo pa disidí si bo ta kere ainda den e mentiranan aki ku ta irealístiko òf bo ta bisa okey ta basta. M'a kere nan, pero en bèrdat loke nan ta bisa no ta bèrdat. Nos mester hasié di un otro forma.